Yemma-nni d tayri. A taḥbibt rnu gganni, tayri gar sin wulawen ad k-tili. Nekk ur ɣiɣ ad ddiɣ kerfeɣ ul-inu mkir ak ad t-iran. Irnu ɣbalu yagnem lqay, nsiwel ddaw iferxan, nebḍu ar ikkat unẓar, ssneɣ isuren umunk tudert. Ay ay d ameqqis tamacahut, cnuɣ-am izli n unẓar d ayeṭṭar, ṣewwreɣ i tifawt i udrar, ur nessin mani yekka ukabar. Iṭṭaqqes wusem n tudert-inu, ula tɣid ad yi-taɣed afus, ur tɣid i waluḍ mkilla, trid ad d-tged tagellidt. Sin wulawen i yebḍan ass-a, ur munnek twenyimin, mzarayen k tsurifin, ayen ran ur tt-ufin. Mek am nniɣ tidet teggdeɣ, mek festiɣ rgagiɣ, tuɛer tidet n ugdud, iglaḥ ma d-yessektaren. Riɣ ad tged tislit tifawt, igan usekka iɛerqen, ad am-nzizdig udem s waman n umezruy yeččan iɣef-nnes. Ggdeɣ ad am-nɣem s yan usirem issiwiden idurar, asirem ineqqan wan tt-yusin, ad t-yawi ad t-izennegzi. Riɣ ad tged agḍiḍ ittiriren i umdan yedren deg-s nḍal, ad zayden iɣsan deg ufruri, ad mmten s anḍer seg tayeḍ. Ggdeɣ ad d-ittfafad ma d-iḥerran deg wulawen iran irtan aferẓiẓ, ittawin s leɛmer n tudert i teɣzut n imettin. Kra n tayri deffir n uyaɣ manit, ad ibbeɛzeq uɣul iǧǧaǧ n wulawen, ad ikkes ma d iẓilen n umaḍal, ad inbara umdan-nneɣ n umaḍal. Smar.